kembali. Hari ini saya mau tes ceng. Oke, hari ini saya ada ini Boya microphone lavalier. Di sini dia punya spek, guys. Kalau nampak saya pun tidak tahu. So dia punya apa? Model Boya BYM1. Oke guys, ini dalam dia. Kita buka. Yang biasalah ada back dia, bagus juga. So ini dia punya mic, dia datang macam ni. Ini kabel panjang, ada velcro. Kau buka ni, panjang ni. Wow, 6 meter guys, panjang 6 meter, boleh sampai sana Ranau. Tidaklah. Ini mic dia, foam filter, supaya cantik sikit tu sound lah. Sini ada button on off untuk guna di phone lah, smartphone. So saya tidak perlu kasih on, saya off. Ini jack pergi phone. By the way, sekarang saya pakai mic saya punya phone. Mic test mic. Okay guys, sekarang ni saya menggunakan ini mikrofon Boya BYM1 . Ini dia punya jarak ada jauh sikit dari hari itu. Ini macam ada 50 inci ini. Saya rasa tidak ngam lah di sini. Okay guys, sekarang saya menggunakan ini mic. Taruh di sini dekat gitar dengan mulut lah, dekat dengan saya punya mulut. So saya try nyanyi sambil main gitar lah. Macam out of tune lagi, kenapa? Jangan jatuh suara. Saya bukan pandai, saya bukan penyanyi. See the pyramid along the line. Watch the sunrise in the tropic isles. Just remember, darling, all the while you belong to me. See the marketplace and all I do. Send me photograph and souvenir. Just remember when your dreams are clear. You belong to me, and I'll be so alone without you. Maybe you'll be lonesome too. Oke, sekarang tes tanpa mic. So, itulah perbezaan dia antara mic phone oke juga, tapi kadang kalau ada jarak tuh kan kita tidak dengar. So bagus lagi pakai macam ni lah kalau macam kita mau interview orang. Bagus lagi dia punya quality suara lah. Ini kalau tinggal saya punya jam sudah jam 1.36 AM pagi, 25
bulan 3 2020 Wednesday. Kebetulan hari ke-7 sudah. Hari sini Sabah kena partially lockdown lah. Sebab ini COVID-19. So, we have to do our part to defeat this virus. Because bahaya ini virus kalau dia merebak. Saya sangat risau juga lah. Jadi itulah, kita mesti stay at home. Kalau boleh. Kalau tidak apa-apa membuat di luar, tidak penting, tidak kelang kabut, tidak payahlah keluar. Kita stay at home saja. Kita try kasih hapus ini virus. Sebab ini virus bukan main-main, bahaya. We have to try to defeat this virus. Because sangat bahaya kalau dia merebak lagi. So, kita mesti, kalau boleh kita stay at home lah. Okay guys? Peace. Stay at home. Kalau boleh. Janganlah keluar tuh. Tidak payahlah ramai itu dulu. Nantilah itu. Okay guys? Toby here. Signing off. Bye.